Jatuhlah daun nate batu, jatuhnya dakik medan bayi. Lama kita ndak bertemu, kini bertobok kita balik. Allah tetapi anak sawah ada tetian malam di tepi anak sawah Bulielah mamancing larang rantau di bandangannya. Oh bulielah mamancing larang rantau oh di oh gitulah kamu oh mangarang lakabai oh kok salah lama kambang olah sakali koe oh tonton YouTube lah dosana oh aduh biola
Oh kalau jadi awak meramba dulang-dulang di kotolan setasisi di luang lantai. Oh karena badan kabanan dibilang tentu nandape nanti enggak untuk orang pandai. Oh kapagulito dari ulu panjangnya sampai puluh dapo layan sultan namirulana tuangku siabanda. Oh kabacurito saja dulu antasa sema karano lupo antasala karano gawa. Oh kalau tasabui dengan salah samo diajak kanan apa Bidua Japun pandayuang Japun menonsong angin selatan lepe kepulauan Soduo. Yo ampun baribu kali ampun anta tasabui dinan bukan yo ampun kepada orang basamo Tuhan. Kok jadi awak maramba kambang labungo dalam rimbo jatuh daunnya tepi bandang. Yo karano badan kamangarang kabak kok salah cie jodoh yo ampun kapado namandangat Tuhan. Hari pagi awak babi duk lalu kalawitan jamo di anak palo banda kambang labungo dalam rimbo diambil langkok tuma dinan tinggi disembana siandale. Oh seria bicarito masuk kabaka mulai dijalankan. Oto bilang kejadian di daerah Jakarta ponamo judul curito takana tangi mande Tuhan. Otakana tangi mandi na orang sungai barame mandi baranang di tapian dek tadanga tangi mandi makona gangari ola batinggakan
Kita bilang carita nangko menurui sejarah ditarimo. Bapoko mangko menjadi bahasa mangko bamulo ba ako asa curitonyo adola urang nambadu. Adola urang pak nambah dua urang baduo laki bini. Onan mah urang nambah dua namparampuan nawak minang na laki-laki rang Batawi ba itu dalam sejarahnya kejadian di daerah Jakarta. Artama kejadiannya di daerah Jakarta di Mabana wilayah Tampeknya terjadi di Jakarta Nagari Lawe di Mabana kampung keteknya. Terjadinya dake dari Tanah Abang ndak bara jauh di rel kereta api na laki-laki kirang Batawi namparampuan nawak minang tuan. Namparampuan nawak minang sia ko galajo namonyo sia namo na laki-laki. Yo siapo galajo namo to sabui namo nampadusi sarinam namo nampadusi sia namonyo na laki-laki banamo buyuang gazang ali tuan. Obana monyo buyuang Gazali, Gaza panggilan dari kawan. Antaro Gazali yo sarinam, urang baduo laki bini. Yo akarajo si Gazali, akarajo sari-hari, karajo jadi tukang ojek pagi-pagi pai mau ojek itu karajo suaminya Yo itu karajo suaminya mau ojek karajo tio hari awak menjadi tukang ojek kok pagi tagak di Tanah Abang karajo pai mau ojek wa itun badan dirinya madek lamo pak bakal lamuan dek lamo inyo baturutan dapet barana inyo cie ado barana satu orang dicali anak nanado laki-laki pae. Anak nanadonyo laki-laki sarinam namo mandenyo Gazali namo bapaknyo anak nanado laki-laki Hosiako namo badan anak mande minang ayah Batawi siapo galajo namo banamo inyo pae buyuang engki tuan.
Obana moinyo gumawan engki namo kepanjangan engki panggilan dari mande engki panggilan dari bapa Hosa manja pa anaknya aduh awak bertambah gaek juo mato ekonomi bertambah sande pencarian bertambah sondai dapet saria binyo sari tuan dapet sari abinyo sari ba itu dalam sejarahnya yo akarajo pak laba cubo tapi de inyo buyong Ghazali alunjo namu dui balabi anak bertambah gadang juo tando anak la gadang iyo la buyong gumawan engki kini di dalam sekolah badan anak tuan sadang dalam sekolah dasar ba itu inyo kok dilie awak sadang dalam sekolah kok dipandang anak dalam pendidikan utak engki ko sangat utak namu pikiran lanjui ba itu badan diri anak sadangnya dalam sekolah abi hari baganti hari abi hari baganti pakan abi pakan baganti bulan anak sekolah tarui juo tuan anak sekolahnya tarui juo ndak guna to bilang lamo bana di dalam anak bersekolah di sinan kalau kok dilie maalun sajo badaninyo kalau naninyo pae badannya tumayo buyong Muhammad si Ghazali kalau Ghazali kok dipandang iyolah bapak dari engki honyo tatap juo bakarajo tatap menjadi tukang ojek tuan tatap menjadi tukang ojek sedang inyo menjadi maojek juo sedangnya dalam bakarajo de awak karajo siang malam untuk biaya anak sekolah walau dalam sekolah dasar kontrakan rumah kadibayar bare pun kadibali ko aye babali juo tak adonan gratis do cie ju tentunya awak bau sao tentunya rajin badan bakure supaya dapet biayai duit dek mau je siang jo malam jo anak bertambah gadang juo tandonyo anak kakak gadang kini anak dalam sekolah duduk di bangku kelas sampai tuan duduk di bangku sekolah sampai sudah itu naik ke kelas 5 hampir ke tamat sekolah dasar utak anaknya namu bana tando utaknya namu dalamnya awak sekolah dasar dalam anak bersekolah dasar duduk di bangku kelas 6 segala bahasanya kuasai bahasa Inggris pandai juo bahasa Jepang santiang juo ba itu hebat pae uta anak Tuhan
Oba itu banyo uta anak ndak guno to bilang-bilang lamu ndak paralu dibilang lamu bana. Ho tamat lainyo basikola satu tamat sekolah dasar ijazah sudah di tangan na lapor sudah nyotarimo babali engki. Oh anak sari nampak Babalian ki anak sari nam nyoba ola porjo ijasa O sato nyoba ola porjo ijasa di sinan kalau kok dipandang nak guna to etong lamo O nak paralu dibilang lamo bana tarui karuma mandek Anuang pae Otarwe karumanyo amandekan luang di sinan kalau kok dipandang satu tiba ditampek mande agian lapor joi jasa satu talata dake mande Ho mangece mande sekali onde nak kanduang nak buyong engki Obat tanyo mande na bake engki kasikola yuko anak mande kato sampai sabantu itu manangi anak mangece o mande sayang joawa Kok dapet kana mande badan engki iyo sekolah badan engki iyo menyambung mande ka SMP tuan Oh iyo menyambung mandeka SMP Mandang kato dari anak mengecek badan sari namun denak kan buang engkina Kok iyo juo nak sekolah Kok iyo menyambung juo lain namu membantu mande Kok ditunggu piti dari apa Kok ditunggu biaya dari apa Untuk biaya bersekolah yona Hondak kasalamat do sekolah yang kilai namu membantu mande Mande bue onde-onde di rumah Mande pandai membue onde-onde wakatu badan nak basikola lenamu manjojo na onde tuan lenamu manjojo onde ba itu bana kato badan mande kato sampai sarupo itu di sinan kalau kok dipandang onde dangan la di mande kok kamanjojo onde bara banyaknyo awak namu bara banyaknyo yang kita lo asal dape mande basikola tuan
Yo asal dape mande basikola ba itu bana katoinyo mandanga katorupo itu lasana ngati badan mande. Ho kalau iyo nak sabantu itu barisuk kami saran masuk SMP anak mande ba itu kato badan sarinam. Nanari sari itu yo tibo di hari barisuknyo saran anak sekolah masuk SMP badan kituan. Oh masuk SMP nyo badan ki di sinan kalau kok dilihat ndak guna to bilang lamo ndak paralu to etong lamo bana. Oh maalun saja badan inyo maalun badannya tadi anaknya saran basikola dek ponten anak elok bana dek nilainya sangat rancak sejak mulai masuk sekolah. Oh nak pernah tinggal sekolah tetap dapat juara satu tetap jadi juara kelas mangkonyo capek diterima Tuhan. Oh mangkonyo capeknyo diterima lah diterima badan engki. Iyo anak dari Sarinam, iyo anak dari Ghazali ba itu kalau kok dilihat. Oh kini anak ala sekolah masuk SMP kelas 1 sawakatu engki dalam basikola kapainyo sekolah awak manjojo onde-onde mae. Oh awak manjojo nyoa onde-onde di sinan kalau kok dipandang ndak guna to etong-etong lamo ndak perlu dibilang lamo bana. Oh di sinan kalau kok dilihat maalun saja badaninyo. Oh sadangnya dalam basikola dalam SMP kelas 1 anta malang antanyo mujur la malang diapa badan engki. Oh iyo inyo buyong Ghazali awak la acok sakit-sakit ndak talok lai pai mau je Tuhan. Ndak talok lai dopai mau je co itu kalau kok dipandang ndak guna to bilang lamo. Onda saran kanan punyo de onda babalik kanan punyo Ghazali lah di rumah sajo mau je indah. Ho talok lai pae. Oma je indah talok lai ba itu kalau kok dipandang. Hota paso diam dak rumah diam di rumah sekali batuk darah keluar penyakit bertambah.
laki bertambah-tambah baik tu kalau kau dilihat anak dalam sekolah jua menangi badan sari. Nama Oh mananginyo badan sari namun de abang dangakan wana abang lasaki bantu iko anak di dalam bersikolah mau disiko anak dagang awak tinggal tempat kontraan. Kok sempat lama bang abang sakit, kok sempat pendek umur abang akadayo. Oh badan anak yo bangai, akadayo badan kami yo bangai. Oh kami disiko anak dagang yo bang, bapak indah bamandi indah, dusana indah banang kontan apo kadayo. Oh kami jo anak yo bangai, ba itu kato sisari nam tuan. Oba itu katanya asit sari nam dak guno dietong lamo dak para luto bilang lamo bana. Ho sakit bertambah-tambah juo, opanya ki jadi anak di dalam pendidikan dalam SMP kelas 1 kini kan naik kelas 2 Pak. Oke ni kan ayahnya kelas 2 itu kalau kau dipandang sedang di dalamnya bersikolah dalam SMP kelas 2 bahasa nanya kuasai. O manando anebat uta engki kode ebat uta badan engki bahasa wak jan disabui jan dietong lo bahasa Indonesia bahasa kulit putih santiang juo. O sabantu mengece urang awak ba itu santiangnya bahasa Inggris bahasa Jepang hebat juo co itu namu uta anak tuan. Oba itu hebatnya uta anak, de hebat bahasa Inggris, de hebat bahasa Jepang. Guru yo sayang bake badan engki, guru banyak sayang kainyo. Di malo guru tak sayang, kok tibonyo bahasa Inggris, maengki maju kamungko, kok tibo bahasa Jepang, siengki tampil kamungko tuan. O siengki tampil kamungko, ba itu kalau kok dilihat indah to bilang-bilang lamo. Abi harinya baganti hari, abi hari baganti pakan, abi pakan baganti bulan, sabulan jo 2 bulan. Yola tamat dari kelas 2, kini hampir masuk naik ke kelas 3, hampir ketamat di SMP, ba itu engki masa kutiko yola anak desa Renam tuan.
Kok para sayangnya badan eki kawakatu awak kepai basikola mainyo manjojo onde-onde ndak ado malu do kawan-kawan ndak ado teraso gengsi di maka mungkin dapet piti. Ba itu inyo kok dipandang sedang sekolah bantu itu hampir tamat dari SMP. Anta malang antanyo mujuala malang tibo di siengki sarato mande sekalian maninggaya badan eki ola buyuan hosika zali opai ajalula bilangan sampai nyawanyo japui dinan punyo Tuhan. O nyawanyo japui dinampunyo meninggal bapak badan kila datang urang nambah samu. Deklah datang urang nambah samu lataga bendera hitam maratok-ratok mandengki yola upi sisari minam Tuhan. Oye yola upienyo asit sarina marato malulung panjang onde abang dengan bana batinggan bang kami joana kadayo badan kami disiko anak dagang yo bang. Hokama kami bang minta tolong yo bang Oh mande indah bapak indah robang Oh dusana indah banan padi robang Harapan gadang bagi abang dape abang bang Oh meninggal pulo yo bang akadayo badan anak yo bang. Yo akadayo bang badan anak ba itu bana kato badan inyo iyo inyo piasarina mentong manangi kamanangi marato malulung panjang. Oh di sinan kalau kok dipandang anaknya sadang basikola. Oh bakato badan sarinam aki ambo jangan mandian ala jangan mandian suami ambo tunggu anaknya balik sekolah. Hondak lamodo sesudah itu babali engki basikola bandera hitam nalataga tasiro darah di dado maninggan da apa badan awak. Hotagagenyo balik sekolah satu latibonyo di rumah orang sadang barami-rami kiro apanyo pai lama ninggal Tuhan. Oke ro apanyo ana maninggal ba itu kalau dipandangi di sinan kalau kok dilihat de apanyo ala maninggal. Ho marato badan diri engki onde apa sayang jo engki batinggal anak badan apa indah ibu pa. Oh apa jo engki dopai Oh engki di dalam pa basikola yo pa Oh dape apa lah meninggal kamanga kami Oh dengan mandi yo kami disikopa
anak dagang tuan. Oh kami di siko anak dagang, baik itu bana kalau dipandang dak guna to etong lamo. Homa alun sajo badaninyo, la mulai mai rang mandian la di mandian napanyo badaneng ki baik itu kalau. Ho dipandangi paei. Ola di mandian apa ola buyang si Gaza. Oh iya la buyang si Gazali mai la sudarang mandian dibungkui jok kain kapan. Ukuran sumbayangi bawa dibawa ke kuburan Tuhan. Oh baru dibawanya ke kuburan di sinan kalau kau dipandang lah nyoba dirang namanya nyoba dinan basamu orang ibu mencari nasib sarinam. Oh tinggalnya dake kontrakan buruk ba itu nasib si sarinam dua joana bapak badaninyo Tuhan. Oh dua jo anak badaninyo di sinan kalau kau dipandang sedanginyo baik kepandam kuburan. Hondak lama doinyo di bajalan lah sampai di patampe kuburan dia lanyo mai kadimasuan mai ke kuburan lah tibo dalam lubang lahat ditimbun mai Gazali maratok mande. Ho badaneng kipaei. Marato mande badane kide mai sudarang temboni. Oh di sinan kalau dipandang selesai mai berkuburan namanya bawa balik pulang naninyo sawah ketu itu. Oh nama-namanya upik sarinam pulang jo anak keduanya nama-nama buyong siengki jalan bagontai nyobadu. Oh apa
O jalan bagontai nyo badu sadang inyo bajalan yu aye mato badarai mau jalabe aye mato jatuh cie la jatuh duo Honak tabado ibo nyo hati engki ibo hati bukan kamain awak ketamat di SMP dape apa meninggal pulau akadayo ho badan mande opai ba itu inyo buyong engki tuan O disinan kalau kau dipandang jalan jo mande lambe panek dek lamo di bajalan sampai ke rumah badan inyo abean rumah nak nyolai Oh walau tinggalnya tempat kontraan tinggal di rumah kontraan papan sepeta ibu hati bukan kemain Oh sadang inyo menangi juo nambahnya ibu memandangi ukuran badua balik buki dibaco doa sepinggan nasi Oh selesai membaca doa nambahnya babalik pulang tinggal lainnya pai nambah dua tuan Oh tinggal lainnya nambah dua di sinan kalau dilihat Oh ma'alun saja badan sarinam samanja laki meninggal perasaan nak lama lai aye mato badarai aye mato menitik-nitik Oh alak kadayo awak dirantau yona awak ndak ado badusana harapan gadang bagi apa dape apa meninggal pulau alamat marasena Oh badan awak na iba itu kato mandeng kituan Oh mandanga katonyo dari mande jawaban badan engki onde mande dengan bana jani tulo na mande tangian engki lagadang bantu iko mande Hobi lain dak lain ki sekolah kok la tamat dari SMP kok dapat ijazah di tangan kok lapor tibo awak baho biar baranti buat sekolah mencari karajo badan engki mande untuk membantu badan mande baik itu kato badan anak kato sampai mande menangi ondeng kiai anak mande ona walau lah bapa indah ado dong kiai walau nyoba pak lama meninggal ona jangan perelo sekolah taruina anak mande ona jangan perelo na basikola tuan jangan perelo basikola di sinan kalau kau dipandang tiba di hari barisuknya tentunya badan diri engki tentunya indah basikola guru nambahnya ala tahu mansonyo bapak badan engki ala badannya di maningga
Ho aya siengki maningga baniat guru banyak kapai pencaliek ka rumanyo sambil pai caliek mengaji. Ho ada orang bule pae dua orang nan cieknya orang bule kulit putih nan ciek jale orang Jepang itunya guru bahasa Jepang tuan. Oh nan cieknya jale orang Jepang di sinan kalau dilihat ndak guna to etong lamo na malam semalam itu orang sedang mengaji-ngaji nanengki dake mandeju. Ho sedang mengaji orang banyak kalau badan diri engki membaca Al-Quran badan anak mencali engki mengaji tadanga dirang basamo menangi orang menangani olah santiang badan anak. Oh, walau nyo tinggal nyo tempe kontraan, walau tinggal kontraan papan, anak ko sangat santiang bana coy ko hebat mengaji, ko tando orang barado, ko tando orang bapiti. Halang kasanang namudoko coy itu orang namandanga, datanglah guru nambah samo tuan. Lah datang gurunya apa badan engki sarato kepala sekolah cukui jorang luanan dua orang nan cie orang kulit putih nan seorang iyo orang Jepang ba itu kalau kau dilihat nampak dek orang bersama-sama nyoimbau badan diri engki onde engki nak dengan bana guru engki bana nanti bojo orang bule pakai orang Jepang. Oh di sinan kalau kau dipandang mengecek badan diri engki. Oh mengecek ke guru nan datang naik dapat ayat terumah nan karang Jepang coy tujuh karang bule bahasa bule. Oh karang Jepang bahasa Jepang tadanga di urang nambah samo manggil yang urang mandangan tuan. Oh manggil yang orang mandangan coy ko hebat uta anak barunya dalam di SMP lun tamat do dari SMP bahasa Jepang inyo pandai bahasa Inggris santiang bana. Oh tadanga dirang basamo mande siengki ndak tahu manso anaknya pandai bahasa Jepang manso anaknya bisa bahasa kulit putih dek tadanga anak mengecek marato mande. Oh dake nambahnya yo pae coy koelo na utaengki yo nae. Kok tando apa masih ada yang kiai. Kok tando apa dojo nak kata lantar dona anak mande tuan. Oh nak kata lantar dona anak mande de mencali mande menangi joengki lah menangi pulo de mande sayang joengki jan mande menangi ju. Hopak kuat iman mande dalam dado janjian sudah jonan satu langkar sakit pertemuan maut ado dengan kuasa kesadonyo jan mande menangi-nangi mande. Oba itu bana kata anak di sinan kalau kok dipandang barulah dua badan mande tuan.
Oh barulah duduk badan mandi di sinan kalau dipandang indah toetong lamo-lamo. Ndak guna to bilang lamo bana nang banyak babalik pulang nang guru lah balik pulo balik lain holanan balat samohei. O tinggal ki jo mandenyo iyo jo upie sisare nam ndak guna to bilang lamo ndak guna to etong lamo bana. Onan malam semalam itu hari beresuk kau dipandang yang kila mulai bersiko. Oh lapa Oh engkila mulai nyawa sekolah di sinan kalau kau dipandang nak guna tu etong lamu bana. Oh hendak disiko di palamu maalun saja badaninyo awak di dalam pak bersekolah sehari jo 2 hari. Abi hari baganti hari abi harinyo baganti pakan abi pakan baganti bulan. Oh sabulan jo 2 bulan di sinan kalau kau dipandang. Oh maalun sajo badan ninyo agak di badan yang kita di tamat dari SMP. Oh satu ijazah dapet di tangan na lapor sudah diterima. Lainnya dapet juara kelas tuan. Tiap tahunnya naik sekolah jadi juara dalam sekolah. Baik itu hebat badaninya ndak guna to bilang lamo bana. Oh disiko kalau kau dipandang babalik badan diri yang kisah to tibo inyo di labu rumah mande kandung inyo baca assalamualaikum menjawe mande sekali. Waalaikumsalam kato mande naik lah naik ate rumah lah naik badan siang kina mande mulai mengecek ala kota mana basikola tuan. Ala tamat kona dari SMP kato sampai yang ki menjawe ala memande ambo tamat ijazah lambo bao kok lapor sudah yang ki ambil mandanga kato rupo itu kok iyo na yang ki tamat barisu mande saran masuk SMA nak mande kato sampai yang ki menjawe. Honde mande sayang jo engki biala indah bersikola biar indah awak menyambung awak orang bansi mande di nagari mande
Ho Bapak indah mandirang bansi karajo manggale onde-onde biala indah basikola ba itu kato badan kituan. O kato sampai mandela berang onde nak kandung engki mande dia payah nak mande karajo biar tagadai badan mande asanyo engki basikola ba itu kato badaninyo. O kato sampai sarupo itu ndak engki menjawi lai takui mandenyo kekaberang kok laco itu kato mande apa perintah. Obat turut tio mandei kato sampai mande mangece tapi janji kabake mande kapai anak basikola kapai kagadong sikola bajanji engki jo mande ho mande mambue onde-onde ba onde-onde ke rumah sekolah untung-untung lai jua bali dape juo nae pembali buku tuan. O dape juo nak pembali buku ba itu kato badaninyo kato sampai sarupo itu nak tabado sanangnya hati engki. Kok lapi lagam kababelo siaka balik diandale kok laco itu mande nangka elok kagadung sikola manggale onde-onde ba itu bana katoinyo. Ndak gono to bilang lamo ndak para luto etong lamo bana disiko kalau kok dipanang. Abiari nyosari tu, abiari baganti hari lah masuk engki basikola masuk SMA olah badan lain kiai. Di sinan kalau nyokak dipandang naneng kisadang dalam bersikola masuk SMA badaninyo. Dek lainnya ditarimo di maloi ndak ka ditarimo sekolah ndak pernah tinggal. Tiap tahun naik sekolah dicalik nilai badaninyo indak nang kurang cik juo guru teka jui memandangi oh tuane. Oh guru tak kajui memandangi mencalik badan dirinya. Di sinan kalau kok dipandang sedang di dalam bersikola manggalinya. Oh taruhlah jogo oh netuane.
Indak to bilang lamo bana nak paralu dietong lamo maalun sajo badan ninyo Madisinan kalau kok dilie Yo agak di badan ninyo tadi Sadang engki dalam sekolah kok balik dari sekolah inyo manjojo Onde onde maei Yo inyo manjojo nyo onde-onde disinan kalau kok dipandang dak guno to etong lamu indak disiko di palamu Yo agak sajolah di badan inyo awak sadang manggale nyo tarui juho sekolah badan tarui pulo Ndak paralu dietong lamu disiko kalau kok dilie Agak di badan inyo tadi inyo sekolah tarui juo maei Yo sadang di dalamnya abad sekolah indak to bilang lamo bana di malo mande nyo ndak kanamu menyaran anak Di malo mande nyo nak kayakin menyaran anak Wat sekolah mande jak ketik nak sekolah sainggo nyo mande nak pandai tuli baco mande nyo jale buto huruf Di malo nak kanamu menyaran janti bodi awak bodoh juo maei Kalau naman lapa badan diri engki kok selesai membuat onde-onde kadang-kadang mencuci baju kadang-kadang mencuci piring orang di maka mungkin dapat piti asalai halal nanyo mangakan maei Yo asale halal nyo ana nyo makan ma itu bana kok dipandang dak guno to etong lamo ndak paralu dibilang lamo Yo agak di badan ninyo tadi agak di badan la diri engki biari baganti biari baganti pakan Yo abi pakan nyo pak baganti bulan abi bulan nyo baganti tahun ala setahun 2 tahun dalam SMA badan nyo hampir katamat nak nyo langai pak Yo hampir katamat nyo anak nyo lai hampir katamat dari SMA nak lama sesudah itu tamat lainnya di SMA Setelah tamat dari SMA ijazah sudah di tangan lapor sudah diterima Lado lapor di tangannya babalik pulang badannya kipai Babalik pulang badan kindak di jalan di palamu Yo sampai ke tampik badan mandi Satu tibo di tampik mandi Ala nyonai ati rumah Onde nak kanduang engki na batanyo mandi baki engki
Dek karano nak tamat sekolah, lata amat dari SMA, kamar rencana nak menyambung, kamar nak mandi ke kuliah, baru bakato badan engki kuliah engki laina mulai bapiti badan mah. Odisinan kalau nyokok dipandang indah toetong lamo bana disinan kalau dilihat nampokok namu nak wasikola biaya mande mencari hendak kabuli layang menggale onde-onde di dalam pendidikan wasikola. Oh kata sampai serupo itu kok kabak kuliah mande badan engki. Oh kuliah biaya gadang wong masuknya bukan kemain kontrakkan kos kadibaye pulau joanyo mane babia ngaya oh mane. Oh kata sampai sawanto itu ane nakkan wang na engkina mande buka celengan dulu untuk awang masuk. Oh bakuli kok laco itu kata mande awak turuti kata mande nyobok celengan nyo ambil. Satu sudah celeng membuka dicalik piti layado barisu anak kadesaran. Disaran anak berkuliah masuk ke UI di Jakarta. Oh tuane. Mande nak kandung engkina anak mande kok mande nak tahu mantan tempe tu tere nak mande nak sekolah ro mande uang buturu bodoh mande bidang itu mayo engki seorang nyona nak kapai menang kato dari mande ala sanang hati anak kalau cuy itu kato mande biala engki sajopai. Di sinan kalau kok dipandang pitinyo ambil de anaknya rencana badan diri engki barisu awak kabarang angke maei. Mabarisuknyo awak kabarangke indak guno to bilang lamo ndak paralu to etong lamo
Di sinan kalau kok dipandang abiari sari tu tiba di hari barisuknya barangke badan diri engki. Yo pai kau di Jakarta manamui dosen di sinan Yo tentunya pendaftaran bersekolah ke masuk kau badannya ala dek badannya buyung engki. Dicalik lapor joi jasanya pandangi di dosen banyak manggil yang dosen memandangi. Iyalah hebat uta anakku segala bahasanya kuasai di sini ninyo kok dilihat. Naninyo masuk kau di Jakarta kuliah kau di Jakarta nyo ambil bagian juru bahasa Nyo ambil bagian juru bahasa itu kalau kok dipandang yola ditarimo da badanengki ala lainnya ditarimo mangko di sinan nyoba balik nyo cari lo rumah kos nandake dari UI dape lo tampe tinggal sekalian lah dape lo rumah kos sampai tak kau untuk badan nyo seorang babali engki karuma katampe mandekan wangi Oi nak to bilang lamo bana babali badan diri engki karuma mande badane nyo Odisinan kalau kau dipandang indah to bilang lamo bana ndak lamo inyo di jalan sampai ke tampe badan mah ande pae Satu tiba di tampe mande baca assalamualaikum menjawab mande sekali alaikum salam keto mande ho indah to bilang lamo bana alanyo naik lati rumah satonya tiba ti rumah bakato engki bakek mande Onde mande dengan bana kuliah mula ditarimo rumah kos lah dape pulo baju kuliah indah ado mande Oh baju kuliah indah ado ba itu bana kato badan engki mandanga kato rupo itu
Laksana ngati badan mande onde nak kanduang kina o iko mapiti bali baju o bali la baju na untuk berkuliah tapi jangan maha-maha bali baju na murah saja. Itu kato mande kato sampai sebantu itu laksana ngati badan gimana ngakato mande kanduang tuan. Mandanga katonyo amandekan luang nak guno to bilang lamo agak saja di badan ninyo kalau di badan ninyo tadi indak guno to etong lamo maalun saja badan kinyo laka mulai pae bali bajunya bali pakaian untuk berkuliah untuk badannya sakuti kotuan. Ndak lama balik pakaian lah dapet pakaian di balinyo. Ndak lo banyak baju babali cuman anggaran 2 stel saja ba itu pitinan sampai. Ndak guna to etong lamo bakato mande bake engki onde nak kandung engki na di dalam engki nak berkuliah engki jan malalala babatu lah nak berkuliah mendanga kato rupo itu yo jawapan badan engki onde mande dengan bana engki yo batu berkuliah kato sampai mande manjawe batanyo mande bake engki jurusan apa nak nambah ambil karena mande indak tahu wagi tahu mande sakete kato sampai anak manjawe ambil jurusan juru bahasa mande. Diambil jurusan juru bahasa segala bahasa berkuasai itu kato badan engki walaupun bahasa kulit putih walaupun bahasa Jepang walaupun bahasa Belanda nam pokok bahasa mau tahu mandanga kato bantu itu laksana ngati badan mangande tuan. Laksana ngati badan mande indak to bilang lamo bana disiko kalau kok dipandang agak saja di badan inyo agak di badan buyung engki yonanari sari tua biari baganti hari Pio tibo wakatu bakuliah lapai tempe kuliah tentu tinggalnya di rumah kos ndak pulang ke tempe mande pae. Nak pulang doa ke tempe mane tentu tempe kosinyo tinggal coy itu kalau kok dilihat nak guna to etong lamo nak perlu dibilang lamo mana
Oh agak sajo di badan inyo, maalun sajo lainyo tadi. Di sinan kalau kok dipandang, maalun badan diri engki. Sadang di dalam pendidikan, sadang kuliah badan inyo. Di sinan kalau ke dipandang kawan-kawan ado nan tahu ado bakawan sorang baduo kok tibo di kawan sombong lanyo cemean badan engki. Oi ko bantu nyoba sekolah pai kuliah jalan kaki pakaian niko bantu nyo nanyo ambil juru bahasa pulo juru bahasa lo bagian nanyo ambil. Indak kok tahu nyo diuntung indak kok tahu nyo di diri yo banse indak tahu di nonyo Tuhan. Yo banse ndak tahu doa di nonyoba itu kata kawan-kawan tadang aju di badan engki tapi de inyo ndak masalah awak memang urang musikin awak memang urang mulare. Oh tentunya sabar dipa banyak jo ema itu badan dirinya indak kabatang jo kawan-kawan namun kuliah tarui jo Tuhan. Oh namun kuliah tarwiju kalau nyo para saya nengki kok lanyo sudah bakuliah kok alanyo sudah nyo baraja tentu pulang nyo kakos kok tiba ditampe kos. Yo kok ada orang kos minta tolong asaka mungkin ditolongnya kok ada mambao bakar ajo nanengki pai bakar ajo dapet juo pembali rokok Tuhan. Oh dapet juo tambah balanjo bisa menyimpan badan awak. Ba itu kato-kato yang kico itu de inyo nantakana. Oh indak to bilang lamo bana. Ndak guno to etong lamo inyo di dalam bakuliah. Tinggal nengki sedang bakuliah. To japui mande kandung engki Tuhan. Oto japui mande kandung engki ala di japui mande inyo sadang dek mande badan engki. Oh inyo tu sadang duduk-duduk sadang mambue onde-onde antahan lapau kalapau ba itu para sayan mande mencari biaya bakuliah kontrak rumah babaye juo. Indak tarasolita di badannya, indak tarasolita tubuh nampoko anak bakuliah Tuhan. Nampoko anaknya abak kuliah ba itu bana kato hati co itu niat hatinya ndak guna to etong lamo ndak paralu to bilang lamo bana. Oh sadang co itu kita pandang sedang terjadi bantu itu maalun saja badan ninyo yo agak di badan mandengki. Nambah namu piksari nambah usahonyo sangat yakin nampoko anak bakuliah Tuhan.
Nampoko anaknya bakuliah Baitu bana niat di hati Ndak guna to etong lamo Indak to bilang lamo bana Yo ma'alun badannya tadi Abi hari ganti hari Abi hari ganti pakan Tumpak di badan diri engki Naninyo tatap kuliah Tatap kuliah lanjuan kuliah Ndak pernah tinggal Tak namu pikiran lanjut Tuhan Oh tak namunya pikiran lanjut Baitu kalau kau dipandang Tak guna to etong lamo Ma'alun saja badan ninyo Kalau nam badan ninyo tadi Hodisinan kalau dipandang agak saja Di badan engki dalam kuliah kok dilihat Kok balik inyo dari kuliah Ado apa nampunyo Tampek kosnyo di rumah tu Apa tu ado karajo membuat bangunan rumah Yang kila mulai manolongnya Dapet duo piti balanjo Tuhan Dapet juonyo apiti balanyo Baitu kalau kok dipandang Ndak guna to etong lamo Disinan kalau kok dilihat Abi harinyo baganti hari Kok tiba perai bakuliah Lainyo pulang pae Tampek mande Tuhan Olainyo pulang tampek mandi Dek santiang badan diri engki Ko ado dapet bakar ajo Nyobuek celengan cie Kok bagajinyo agak 10.000 8.000 nyo masuk celeng 2.000 pitinyo ambil Tuhan Oh kadang-kadang nyo membali nasi Kadang-kadang apa jo ibu nampunyo kos Itu nama gie nasi Itu nama gie sambal Aco apa magi makan Baduo jo badan ibu Mangko aco apa magi makan Ninyo ko badan diri engki Nyo penamu kamapai Ndak disuruh nyo lapai Ditagai nyo labaranti Yo sayang bana pak jo ibu Sayang bana nampunyo kos Sabanyak iko anak kuliah Nan samo kos iyo engki Nampal yang narajin Tuhan Iyo engki nampal yang rajin Iyo engki nampal yang panamu Baitu kato badan apa Yoko ado nang kama minta bantu Indak minta tolong kana lain Namo engki bayi mau dolu Coy itu apa Ola dengan lai bu
Oneng kita mau dulu ba itu apa yo ibu apa yo sayang baki Ondak guna dia tong lamo nak paralu dibilang lamo bana Oh agak saja di badaninyo maalun badan kita di sadang nyoba kuliah bakarajo ko ado pitina nape masuk ke celeng di sini kipa Oh disinan kalau dipandang da inyo dalam pendidikan abiari baganti hari abiari baganti pakan nabi pakan baganti bulan Oh alas sebulan 2 bulan lah sampai ke 3 bulan lampe bulan bakuliah ka masuk ke 5 bulan alas setahun bakuliah tuan Alas setahun nyoba kuliah sedang di dalam kuliah ju ado harinya sekutiko datanglah dosen dari Jepang mempelajari bahasa Jepang itu kalau kok dipandang satu datang dosen dari Jepang orang Jepang bananyo nanti bu Yo tumpak di badan tumayo buyuang engki Alanyo duduk ditampik pelajaran sebanyak itu semua kuliah baraja bahasa Jepang Yo sadang baraja kok dilihat sedang di dalam pendidikan lai juho ado kawan yang pandai tapi ado lo nang kalu-kalu ado pulau hijau-hijau di sinan kalau kok dipandang nyotanyo lo di dosen dari Jepang nyotanyo pulau badan engki Yo baru joeng kilo lay tangan dape inyo berdebat bahasa manggil yang orang Jepang mandangan ndak nan salah cik yu tuan Sebanyak itu nyoa dosen mencalik engki berdebat dengan orang Jepang jo dosen dan dari Jepang bertepuk tangan dosen dan banyak mencalik santiang badan inyo Kok tulisan bahasa Jepang indak na lamonyo mambuek ba itu kalau dipandangi indak na lamonyo mencontoh co itu kalau kok dilihat mencari hebat badan kita katua kawan Ho nambah samo yo pai Pajako dicali corang ele Inyo dicali corang pandi Tapi utaknya hebat bana tuan Yo tapi utaknya hebat bana payawa untuk menandiangnya ba itu kata kawan di sinan kalau kok dipandang Hot selesai dengan bahasa Jepang Alanya sudah pelajaran Lepai dosen dari Jepang Bertepuk tangan dosen banyak tuan
Obat tapuk tangannya dosen banyak sadangnya engki duduk di bangku pelajaran nyo panggil di kepala dosen lah nyo panggil nyo di kepala di sinan kalau dilie onde nak kanduang engki na ruangan apa engki gak sabanta doban apa tanyuan ba itu kato badaninyo mandanga kato rupo itu onde apa nangakan bana jadi pak kato badan engki lah datang engki ke ruangan dosen ke ruangan kepala dosen di sinan kalau kok dipandang aka bapak ambo dipanggil apa kok salah badan ambo pak Yo kok salah pak badan ambo kok salah mo tolong kawan kok salah tolong ditunjuan ambo jahan pak di kaluan pulau ambo jahan di skor pulau ba itu kato badan inyo mandanga kato dari engki menjawe kepala dosen onde nak kanduang engki na ndak ado dona engki nan salah ndak ado salah di badan apa mangko bapanggil badan engki mangko apa maimbo engki sebanyak iko nak murid semua kuliah sebanyak iko baraja juru bahasa iyo jabo juru bahasa Jepang ndak adonan sa tapi engki terlalu tapi bana jangan sio-sio kana pengalaman rajin-rajin engki sima berkuliah jangan engki peta di tangga yona pokok sempat ndak ado nak babiaya kok indah ado piti untuk berkuliah mengece engki jo apa biarlah apa na manyaran Tuhan Oh biarlah apa nak menyaran pokok tarui berkuliah mandanga kato bantu itu jadi pak kato badan engki kok laco itu kato apa terima kasih banyak-banyak yo pak konan sabananyo pak badan ambo mungkin apa laka mancalik juo ambo indah ado baya dari SMP ayah meninggal tinggal jo mande pak kami baduo yo pak oh kami ko jale pak anak dagang ko ayah urang Batawi arak penggadang bake ayah bapak bana nala meninggal yo pak oh tapi dek mande kanduang ambo semangat menyaran bakuliah kami tinggal pak sampai kontraan Tuhan Oh kami tinggal pak tempe kontraan ba itu kato badan engki kalau nyopara saya namo apa lakaman calik ju Oh calik lah pak pakaian namo dulu iko kini iko jo duo stel nyopak baju berkuliah ndak sabantu kawan semua kuliah Rokok sepatu nang kapak calik ndak lebih daripada iko kok basah iko jamu dulu amborang bansik pak dalam kampung Tuhan Amborang bansek pak dalam kampung Amborang bansek musikin Ninda ado kami bermodal Kemauan saja nyopak berkuliah Mandang kato rupo itu Lasana ngati badan apa Barisu na apa bau ke toko baju Balilah bang aju na Holanan gak laelo
Balila baju nak nangga elok ba itu kato badan apa Yondeng kia ya na apa lea doang punyu ape ba itu kato dosen tadi Onde apa dangakan bana ape lo nangka apa etong jan piti pembali ape balanyo kuliah enak do apa Oh balanjo kuliah anak punyo apelo nang kamu bali Mandanga kato bantu itu bariswana awak kuliah di Bali Oh baju jo Mandanga kato nyorupo itu lasana ngati badani nyonde apa dengan mana terima kasih pak banyak-banyak ndak ada lepak nangka apa tanyo kota ada nangka ditanyo ambo pai ke ruangan ambo pai ke tampek bangku tampek baraja bakuli apa Matampe baraja pak bakuliah mandanga kato bantu itu menjawe ketua dosen jadi nak kato kepala dosen lah barangke badan diri yang kita rui katampe pelajaran Matarui ketampe nyoa pelajaran kawan-kawan lah mulai banyak de inyo santiang rupo itulah banyak kawan mandake lah kandak baraja nyoba ke engki onde dangan lah di engki ko iko ba aku dengan bahasanya tuma bahasa Jepang nyoku iko rub aku ba acaro membue Lanyo tunjuan dia yang kicik bakato kawan samo-samo sampai tempat kuliah Moko sempat perai wa malawak tempat kuliah Wak pai main tempat engki Duduk kako sengki sambil baraja pada awak di Yo sambil baraja nyawa badan awak di sinan kalau kok dipandang tak baado kata badan yang kita pisah balun payah mau minta izin kena punya kos luan tak dapat bagai membok kawan pikok boleh elok lah kata badan yang Mandanga kato rupo itu jawaban kawan-kawan kau ndak boleh beko di punya kos tu pindah aja kos kami cariin kos beko ba itu sekali kato kawan kato sampai yang kimanyawe ndak boleh sabantu itu ndak lo boleh coy itu bana sobat Mandak lo boleh doa coy itu bana di sinan kalau kok dipandang ado nang kalaki baraja do jo nang padusia do jo nang batino ba itu bana kok dipandang
Dia batino biar padusi beda samonyo samo sabutan di sinan kalau kok dipandang onde abang dengan bana abang santiang bananyo membuat tulisan bahasa Jepang. Kok boleh bang amo batanyo kok huruf iko ba amam bu eko ba itu sekali katona ngadi. Onde dia kanduang namu doi huruf i nampal yang murah buat lurui lo gari kuat detik kuat tu jadi huruf i maka itu kato badanenyo mandanga kato rupo itu sanang hatinya kawan-kawan Yo sanang hatinya kawan-kawan sadang cuy itu baru to tinggan nyuri tampe kuliah balam teranggo ate tanggo manyang tau raya te pintu salam ta'azim badan kita. Yo to ali seketek tentang itu ali kabake mande kandung nyo sadang tampe kontraan anta malang antanyo muju la malang tibo di mande. Yo atandonyo malang di mande kila tibo pangusuran rumah Malah tibonyo pengusuran rumah satu tibonyo pembongkaran rumah tabong kawana tempe tinggal mandeng kilabi kanai mesin cangkuk labi dibongkar orang. Yo pemerintah wanana membongkar nak dapet dilawan-lawan nak dapet ditaga-taga. Coba na orang malarang tibo babongka bongka yu Yo tibo babongka nyo abongka yu la marato mande nyo badan engki yo inyo pisarina monde nak kandung engki na ya biru mawa kane masin jangku na abila rumah tabongka kasadonyo balik lalai nak tampe kuliah rumahnya bongka dinan cang adik na Yo rumah tabongka sakuti kota Rusia badan mandeng kiyo inyo pisarinam anak tampe kuliah ju yo mande nak pandai tuli baca selama mande di Jakarta nak pernah jauh dari Tanah Abang ke kereta api itu sajonyo perjalanan mande ndak nantantu pelosok di Jakarta berjalan kaki sama seorang Ma berjalan kaki mande sama seorang hari nanari sari tu hari bertambah petang juo batanyo juo kanang banyak di mau di Jakarta ba itu juo kato mande nyo tunjuan juo dengan banyak luru ibu belok kanan belok kiri lurui balik belok kanan belok kiri ba itu juo orang mengaban yo mande berjalan taru juo ari bertambah patang juo Yo hari bertambahnya patang juo patang bajawe dengan sanjo bajawe dengan malam dan malam semalam itu Made inyo berjalan juo la jauh juo perjalanan Manandoan pak jalan la jauh ala berjalan tarui manarui anggaran pukul 10 malam meningkat pukul 11 hari tape pukul 1 malam
Yo nyoba jalan sama seorang kamalape nyoba dan mandela tibo di cempaka putih menangi mande sedang berjalan onde nak kanduang na engki na ndak kabatamu mande jo engki mande ndak pandai tuli baco antakama mande bajalan indak nanjale di Jakarta na main dak nanjale dona anyo wilayah di Jakarta mande bajalan tarwiju Ariado pukul 2 malam letara solita mandengki yo baranti dake tapi jalan yo ambil karton buruk cie bagolek dake tapi jalan bagolek dake tapi jalan di sinan kalau kok dipandang dak guno to etong lamo yo tinggal mande sadang lalo sadang bagolek tapi jalan to japui engki ditampe nyoma Madi japui engki katampe nyo sadang nyo tuma ditampe ko sadang nyo duduk ju yo mau tajo kawan-kawan yo membaca pelajaran yo kawan banyak sayang kaengki lah banyak kawan nanti bopa malah banyak kawan nanti bo yo ado juo kawan padusi ado juo nan samo kuliah nan laki-laki baraja kabake engki nan bisa nyotunjuk batunjuan nan bisa bajan mencari elok badan engki kawan bertambah banyak Oh kawan bertambah banyak jua bertambah santun kasih Odek kawan bertambah santun nindak to bilang lamo ndak paralu dibilang lamo bana Oh kawan ukuran balik lah balik tinggal yang kisah mau seorang tuan
Oh tinggalan kinyo asamo sorang sadangnya duduk juo main baulo apa nampunyo kos onde nak kanduang yang kina tolong apa nak memasang pipa ba itu kato badan apa olah datang lo yang kida ke apa jadi pak kato badan yang kinyo tolong apa pasang pipa Tuhan. Onyo tolong apa memasang pipa sedang memasang pipa ju. Ndak lama kita etongkan sedang memasang pipa lalata tak kopi Ojo ayat teman